Хицауады хӕдзары дзырдтой экономикон рӕзты фарстатыл санкциты рӕстӕг. Ныхас цыд республикӕйы чысыл ӕлхӕдтыты портал саразыныл. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады генералон директор Мырыкаты Мараты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм порталтӕ ис бӕстӕйы субъекттӕй 30-ы. Йе ххуысӕй базарады архайджыты куыст уыдзӕн ӕнцон ӕмӕ тагъддӕр. Уымӕй уӕлдай паддзахадон ӕмӕ муниципалон ӕлхӕнджытӕ сӕ документтӕ электронон хуызмӕ раивдзысты. Платформӕйыл бакусын бабар кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Афтӕмӕй товар уадзджытӕн уыдзӕн иухуызон уавӕртӕ. Уӕдӕ бынӕттон амалхъомтӕн дӕр фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн. Дзанайты Барис финансты министрадмӕ республикӕйы райрӕзты агентадӕн бабар кодта ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Профилон министрады та хъӕуы республикӕйы цы товартӕ уадзынц, уыдоны номхыгъд бацӕттӕ кӕнын. Ныхас цыд цӕрджытӕн куыст ссарыны хъуыддаджы бакусыныл дӕр. Сӕрмагонд федералон ӕмӕ республикон программӕты фӕрцы республикӕйы афӕдзы райдианӕй ӕгуыст адӕмы нымӕц у 1500-йӕ къаддӕр.